phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws nyob rau lub sij hawm no, kuv coj peb mus saib tug Los Kaub na, ib tug yawg Hmoob Vaj nyob rau pem Phab Poob nyob rau sab Moos Pab U pem no. Lawv yuav tau tug Los Kaub no nyob sab Xais Nyab los yug tau ntev lawm thiab. Txawj hais lus na, nws txawj quaj ntau yam na. Kuv muab coj thaij rau peb saib no na, peb saib ua ke lom zem na. Thaum ub tej niam tej txiv tau hais tias neeg thiab tsiaj chiv keeb thaum ntuj tsis teb raug ntawd, sawv daws neeg thiab dab nyob ua ke ntawd, tsiaj thiab neeg txawj hais lus no. Kuv xav tias qhov no yog qho qhia tau hais tias thaum ub tsiaj yeej txawj hais lus, vim rau qhov tsiaj thiab neeg nyob ua ke ces neeg hais lus ces tsiaj kawm tau lus ces kuj paub lus txawj hais. Piv txwv li tus Los Kaub no na, koj taug taug kev los no, nws paub tias koj taug kev los ces nws twb nug koj tias mus dab tsi no, nws twb paub li ntawd. Koj ua yam twg ces nws twb hais yam ntawd, txhais tau tias nws lub hlwb thaum ub tsiaj thiab neeg ntawd, txhais tau tias tsiaj thiab neeg nyob ua ke ces thiaj paub lus li Hmoob hais ua dab neeg ntawd. Niaj hnub tam sim no tej tsiaj no thiaj qhia tau rau peb tias tsiaj yeej txawj hais lus li tib neeg tiag tiag li. Tiam sis vim yog lub ntuj no nws muab cais lawm ces faib lawm los ntev lawm. Yog ntawd sawv daws thiaj xav tias tsiaj tsis paub lus neeg no, tsiaj paub. Txawj quaj ntau yam, txawj ua li pob qaib tsoj, txawj ua li uas tib neeg uas hnoos li qaub ncaug hnoos qees thiab, txawj hais dab tsi no, txawj ua ob peb yam na. Phooj ywg, mus dab tsi los? Phooj ywg, mus dab tsi los? Mas tsis tshua, yog nkaus los yog phas xas Fab Laj xwb, tsis yog Hmoob as. Hais dab tsi? Koj ua dab tsi os phooj ywg? Mus dab tsi os? Peb mloog seb nws ua dab tsi na. Nws ua, nws qaib tsauj, nws ua li tsheb, koj tiv cav tsheb quaj, li thaum koj yuav tsav tsheb koj tiv cav tsheb na, nws txawj ua ntau yam na. Mus dab tsi os phooj ywg? Mus dab tsi os phooj ywg? Mus dab tsi? Peb saib na, nws txawj ua li tib neeg hnoos, li hnoos qees qhov ncauj na. Nyob peb saib nws ua dab tsi rau peb mloog os. Nws yuav qog lus los yog yuav hais lus na. Mus dab tsi? Koj ua dab tsi os phooj ywg? Koj ua dab tsi os phooj ywg? Ua dab tsi os phooj ywg? Mus dab tsi? Noj dab tsi? Phooj ywg tuaj los? Phooj ywg koj tuaj los? Sawv daws los kaub, lub taub hau no zoo nkauj kawg no, muaj ob daig nplooj ntseg nyob tom caj qwb no zoo nkauj na. Tus los kaub no ntxim hlub kawg tsoom phooj ywg.